Witajcie telewidzowie kolejnego dnia z Agry. My dzisiaj wcześniej się obudziliśmy, pobudka była o 5, bo o 5:30 jest 5:40. Lekkie spóźnienie mamy, ale wychodzimy, bo jedziemy na Taj Mahal. Jest nasz człowiek, wczoraj się z nim umówiliśmy, dzwoniliśmy, 3 minuty jest. 17 stopni jest teraz i odczuwalne jak się jedzie. Jesteśmy pod jednym z wejść, zrobiliśmy sobie pineskę, bo nasz kierowca też będzie na nas czekał. A teraz idziemy kupić bilety. Biznesy dopiero się otwierają, jeszcze pozamykane, restauracje tak samo. Nic nie można jeszcze kupić do jedzenia, więc my śniadanie zjemy trochę później. A już burczy. Ja jeszcze się teraz doszkalam. Tutaj czytam o tym Taj Mahal, ale może trafi nam się przewodnik jak wczoraj. Już koleżanki są, o! Ciekawe, czy to takie kradziejki. O, ta się coś czai tutaj, o. Jeszcze przed wejściem na Taj Mahal takie budowle czerwone, to wygląda trochę jak ten fort, który wczoraj widzieliśmy. Widać, że sporo ich tutaj w tym parku, małe, duże, superancko, zobaczcie, w ogóle kolejki nie ma, ale musimy kolejkę, czekajcie, bo tu jest dla miejscowych i dla przyjezdnych. Zaraz obczaimy. Okej, to kupujemy bilety. Cena 1100 albo 1300, jeszcze nie wiemy. Mamy już bilety 1300 od osoby, to jest 52 zł. Za to lokalni płacą tylko 250, czyli 10 zł. Jesteśmy już w kolejce, mamy bilety takie i jeszcze żetony mamy. Oddzielne wejście dla mężczyzn i dla kobiet. Ja tutaj. I jeszcze sprawdzenie jak na lotnisku, bramki. Tutaj walizki też sprawdzają, przeszukują, nie można wnosić dużo rzeczy i tam Mari czeka. Ja już mam swój plecak, jeszcze Marika jest też. Przeszukana? Zabrali gumę do rzucia, także pamiętajcie, że nie można gumy do rzucia. Przyjechaliśmy o tej godzinie, bo o 6 otwierają, żeby mieć właśnie takie kolory, które widzicie. Jesteśmy w środku i patrzcie, te budowle to naprawdę wyglądają jak fort. Tam już z tyłu możecie zobaczyć Taj Mahal, kawałeczek, ale tutaj widać, że jest jakaś brama wejścia, ale konkretna brama. Jesteśmy już pod tą główną bramą, idziemy do środka. Już widzę tam piękny widok w środku. Zaraz wam pokażę, jaki widok tutaj się pokaże. Tutaj, gdzie akurat macie teraz białą plamę. O, patrzcie, o to chodziło. Ten Taj Mahal, jak się wychodzi z tej bramy, no to taki widok. Sporo ludzi tutaj sobie robi zdjęcia, no bo to najpopularniejsze miejsce. Jesteśmy już po pierwszej sesji zdjęciowej, teraz idziemy no troszeczkę bliżej. Tu widzę też jest jakiś plac, też sobie pewnie jakieś zdjęcie pstrykniemy. Jesteśmy już pod Taj Mahal, fajnie słońce oświetla te budynki, idziemy teraz na górę. Weszliśmy na górę i jesteśmy teraz z boku, no i tutaj robi to wrażenie. Jaki tu jest przepych, to jest wszystko marmur, uwierzcie mi, to jest marmur, więc to kosztowało. I ten cały Taj Mahal zbudowany jest nad rzeką, a tam, widzicie, tam jest fort, wczoraj byliśmy. Tam jak małpy się z ptakami ganiają. Sporo tych małp i sporo ptaków. Przeszliśmy dookoła prawie, że z tyłu właśnie tego Taj Mahal i z tej strony jest taki sam budynek jak z tamtej strony, ten czerwony. Już obeszliśmy dookoła, a teraz wejdziemy do środka i tam na górę. Raczej do środka tam nie będzie można wejść, ale będzie można sobie tutaj pochodzić i musimy takie buty jeszcze założyć, ochronne. Więc zakładamy te buty, Mari, albo na boso. Właśnie chciałam na boso, ale w sensie myślałam, że ściągnę buta i założę to, ale nie wiem co czystsze, czy stopy teraz, czy te klapki. Dobra, będzie okej. Chłopaki też zakładają. Wszyscy muszą. Dobra, my gotowi na zwiedzanie. Wchodzimy już na górę. No właśnie, żeby tego marmuru tutaj nie porysować w tych butach. Dlatego te kapcie. Do środka też można wejść, ale fotografowanie w środku jest zabronione. Wyszliśmy już ze środka. W środku widzieliśmy 2 trumny, w sensie 2 groby, króla i królowej. Czyli królowa leży ta, dla której on zbudował ten Taj Mahal, no i on leży obok. Spójrzcie jeszcze, jakie tutaj są wykończenia na te kwiaty. Te kwiaty są z całego takiego marmuru wykłute. To nie jest tak, że to jest przyklejone. To było po prostu grube i ktoś tu siedział i wydłubywał, żeby takie kwiaty powstały. Spójrzcie jeszcze na te, powiedzmy, okno i to jest tak samo zrobione. Patrzcie, to jest jeden kawałek marmuru i te dziury, one są po prostu wyskrobane. Podejdę bliżej, pokażę wam, bo tutaj można, patrzcie. To jest jeden kawałek, tak o, tutaj, dotąd, czyli 2 okienka. I patrzcie, to jest wszystko tak wyrzeźbione, że tutaj są dziury, ale to jest jeden kawałek kamienia.
W niektórych miejscach też widać, że ktoś tam wydrapał takie kwiatki. To wyobraźcie sobie, że w tym marmurze była robiona taka forma, że te kwiatki tutaj później ktoś wkładał, bo to jest coś innego. Tutaj jak pan przykładał latarkę, to one świecą. To jest jakiś kamień z Omanu w ogóle. Zwróćcie uwagę jeszcze na te napisy. One też tak musiało być wyrzeźbione w tym kamieniu, żeby te napisy czarne przypasować i włożyć w to miejsce. Rozumiecie? Ile to roboty. I w tamtych latach. Przecież to było w 1500 którymś roku. Spójrzcie też na tą podłogę, po której teraz idziemy. To jest tak samo zrobione. Też najpierw wykłute, dopasowane, tak żeby to było ładnie ułożone. I to taki wzór dywanu teraz, Mari. Mogłabyś mieć taki dywan? Co ja wiem? I co jeszcze ciekawe, ta budowla, jakbyście ją przekroili tak na 4 jak tort, ona jest symetryczna. Każda ta ćwiartka będzie taka sama, identyczna. Oprócz jednego asymetrycznego miejsca, to jest grób właśnie tego króla, który dołączył do swojej żony po śmierci. To znaczy oni go tam dołożyli po prostu i to jest jedyna asymetryczna część. Tak, ale ona dopiero powstała po tym, jak on zmarł, a to całe powstało za jego życia, tak. Dla właśnie tej żony, ku jej pamięci. I jej grób w środku jest na samym środku, więc jak to byłoby na 4, to by było te wszystkie części takie same. Ale z boku właśnie postawili jego grób, no i on zaburza jakby w środku trochę tą symetrię. Nie wiem, czy wiecie, ale w ogóle ta świątynia nazywa się, albo nazywana jest też świątynią miłości. A tutaj słyszeliście gwizdek przed chwilą, bo pan tu siedzi. W ogóle wszędzie dookoła jest tutaj ochrona, policja pilnują i gwiżdżą czasami, bo to jest grób. I niektórzy robią sobie jakieś takie śmieszne filmiki, kręcą się, a oni nie chcą, żeby takie filmiki powstawały w tym miejscu, więc oni jakby podchodzą i nawet trzeba kasować te filmiki. Jak tam panowie? Jak wrażenia? No ja jestem już tutaj drugi raz i drugi raz na mnie robi to wrażenie. No widzę, że nie możesz zostawić tego widoku za sobą. Jak się podobało? Dech zapiera w piersiach, to jest coś wspaniałego. Z zewnątrz na pewno 10 razy ładniejsze. Środek powiedzmy warto obejrzeć, niemniej jednak no, z zewnątrz jest to, no nie da się tego opisać, trzeba to po prostu zobaczyć. A ja podłączę się pod to, co tata powiedział. Mi się też bardzo podoba. Ja nie jestem fanką, wiecie, takich budowli, świątyń, ale tutaj naprawdę fajnie zrobiło wrażenie, tak jak Machu Picchu. Także jakbym była drugi raz, za jakiś czas z chęcią bym ponownie odwiedziła to miejsce. I na koniec wyszło jeszcze nam słońce. Piękne pożegnanie z Taj Mahal. Nie wiem, czy wiecie, ale to też jest jeden ze 7 cudów świata. Ja już odwiedziłem 6, został mi 1. Petra, a ty, Marii, ile? Ja mam 3. Który odwiedziłaś? Rzym, znaczy Koloseum, Koloseum? Taj Mahal dzisiaj i Machu Picchu. Machu Picchu. Ja jeszcze mam... A nie, jeszcze Jezusa odwiedziłaś. Jezusa jeszcze, Tak, o! bo jest Jezus, jest jeszcze Brazylii, tak, w Rio. Czeczenica, Petra i... Koloseum. Tak, no to 7. 7. No to mi został 1. My powoli wychodzimy. Mari jeszcze by tutaj została pewnie z 5 godzin i zdjęć by pstrykała. Pan sprzedaje tutaj jakieś takie gadżety z $25. Jak było na początku, to już na 5 nawet szedł. Nie wiem, zaraz za darmo jest. Tak. Wychodzimy już z tego Taj Mahal całkowicie. Tutaj, o widzicie, chłopaki już tutaj tuktukarze czekają, ale nasz gdzieś tam powinien podejść. Jest, nie? Gdzieś tam jest nasz kolega. Dobra, już macha. Drużyna zadowolona? Zadowolona.
Dobra, spadamy. Teraz dzielnica wraca do życia. O, tutaj chłopaki jeszcze śmieci zbierają, bo jak jechaliśmy rano, no to większość ludzi była w domach. Przyjechaliśmy jeszcze autobusy sobie załatwić w to miejsce. O, tutaj stoją, ale tam pan mówi, że nie da rady. Wróciliśmy już do naszego hotelu, idziemy, zjemy teraz śniadanie, spakujemy się tak. I mamy tutaj człowieka, który nas zawiezie na stację autobusową, bo dzisiaj też zmieniamy miasto. My się pakujemy, już prawie spakowani i idziemy jeszcze na śniadanie, bo mamy tutaj w ramach tego pokoju śniadanie, a płacimy około 40 zł tylko za pokój, także dobra cena. Dobra cena. Ostatnio nam się tu w Indiach trafiają dobre hotele i dobry internet nawet. I dobre ceny. I dobre ceny. Tak wygląda nasze śniadanie. Jest omlet z jaja, są tosty, jest masło i jeszcze pewnie będzie dżem do tego, kawa, herbata. Smacznego. Smacznego. My już się wyprowadziliśmy z naszego hotelu, wsiadamy do tuk-tuka i jedziemy na stację autobusową. Pięknie się zapakowaliśmy. A co ten Ciężki. Marcin ma w tym plecaku? Ja nie wiem. Chyba pół gospodarstwa wynosi. Ekipa załadowana tam z plecakami z tyłu, ja z przodu tutaj z kolegą. Także jedziemy, mamy jakieś 12 minut. Ja tutaj zaraz mogę pokierować co nieco. Tryn, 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 tryn. Jeszcze jaki ciągnik na naszej trasie? W trójkę w Indiach to jeszcze nic nadzwyczajnego. W piątkę nawet jeżdżą. O, jeszcze pozdrawiają. Tutaj widzę, że sporo garnków jakiś robią, więc pewnie ten region gliną stoi. Podjechaliśmy jeszcze w miejsce, gdzie te autobusy, tak, panowie sprzedają też tutaj na bieżąco, nie musicie rezerwować, też wcześniej można przyjść właśnie w takie miejsce i sobie zarezerwować. Sporo firm tutaj jest, sporo autobusów, więc na pewno coś znajdziecie w różne kierunki. Jesteśmy już na miejscu, kilka minut, dojechaliśmy na stację, teraz musimy podpytać, które to nasze autobusy. Idziemy teraz podpytać, który to nasz autobus. Okazało się, że nie będziemy jechać stąd, tylko mapa pokazuje, że musimy się jeszcze przejść, w sumie wrócić tak 3 minuty i o, jeszcze nasz kolega 3 minuty i te autobusy gdzieś z drogi odjeżdżają, a nie z takiego zajazdu. Tutaj coś mamy, tutaj jest jakaś taka powiedzmy stacja, gdzie bilety sprzedają. Zaraz podpytamy, oni pewnie wiedzą. Jest i nasz autobus, a w aplikacji mam napisane, że ma 90 minut spóźnienia, a jest 10 minut przed odjazdem. Wsiadamy już do autobusu, pytaliśmy o większe plecaki, pan mówi, że nie, że mamy je zabrać na pokład. Tak to wygląda, to te lepsze busy w Indiach. Mamy rząd 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutaj mamy. Mamy sporo miejsca, Marii, możemy się porozkładać jak na razie tam. Ja sprawdziłam, czy są miejsca. Jeszcze w ogóle co śmieszne, można kupić nadal miejsca. Są dostępne i tak, obok taty jest zaznaczone w ogóle w aplikacji, że siedzi kobieta. Znaczy będzie siedziała, bo teraz póki co jest wolne. Na razie właśnie nikogo nie ma i te za nami też będą wolne, więc jak coś, to możemy usiąść sobie w czwórkę w rzędzie. Załatwiłem przerwę po trasie. O, to dobrze, zobacz, kibelka tutaj nie ma. No nie ma. Szkoda, że kibelka nie załatwiłeś takiego tu na miejscu. Kibelek będzie przed autobusem na trasie. Przed czy za? To już to do już- wyboru. Za dwójka, z przodu jedynka. A co, tak by nie było? Jest coś na jedzenie, jakaś przerwa? Będzie tak, ale sporo komarów tu widzę lata cały sporo. czas. O, pełno. No musimy ruszyć może, ale to i tak, one są w środku.
Mamy przerwę i czas na kibelek, a kibelek to oczywiście dziura w podłodze. A tutaj co? Jeszcze... Czego trąbisz, wariacie? Jaki byczek, o kurna. To ja spadam, bo to widać jakiś agresywny, jeden róg połamany. Bierzemy jeszcze przekąski, bo widzę, że kierowca tutaj siedzi i sobie zajada, więc pewnie chwilę tutaj postoimy. Wzięliśmy samosy i nowość, taka kanapka jeszcze na głębokim. Ja samosa jeszcze tutaj tego sosu sobie naleję. Wsiadamy już do autobusu, mamy przekąski, sosy, wody. O, pan Zbyszek się obudził na śniadanie. Ja pilnuję, żeby was nie okradł. To bardzo dobrze. Jak samoski? Była naprawdę bardzo dobre, trochę ostre. Sos ostry ten tutaj zielony. Właśnie nie jestem pewna, czy to sos, czy to chili. Wszędzie trąbią, matko, jeden drugiego zaraz wiecie. Komary cały czas tu latają takie. No. 3 godziny z kawałkiem i mamy kolejną przerwę. Mari śpi w autobusie. Ja idę do toalety i też zaraz pójdę tutaj zobaczyć, bo tutaj coś sprzedają. Wygląda na to, że to taka duża restauracja po prostu, bo tutaj tylko zajazd jest, nic nie ma, to jest przy drodze. Tam jest nasz autobus, więc ja idę zobaczyć, co oni tutaj sprzedają. Też dużo ludzi nie ma, stoliki wolne, kilka osób tylko. Aha, to pewnie coś z menu się zamawia. I jak to w takiej restauracji, ceny lekko wywalone w górę, ale tutaj patrzcie, też mają na trasach ładowarki do elektrycznych samochodów. Jaki sprzęcik jedzie? Patrzcie na tego, jak załadowany. O kurde. A ten co wiezie? A, jeszcze kolega pozdrawia. To pewnie na budowę potrzebne. A tu kolega się zatrzymał z dziewczyną pewnie. O, śmieci zbierają, plastikowe butelki. Tam stoi nasz autobus, o tam, a ja jeszcze przyszedłem tutaj się rozejrzeć. Tu jest jakiś hotel, też jest jakaś restauracja. Idę zobaczyć do środka. Sprawdziłem już tu ceny w sumie. O, jeszcze tutaj wam pokażę, jak wygląda ta karta. Tylko to te ceny tutaj już znacznie lepsze niż w tamtej restauracji, ale znowu też tutaj nikogo nie ma i to wygląda, jakby było zamknięte. Panowie mówią, że podają jedzenie. My to jeszcze mamy samosę, więc jakby nie jesteśmy jeszcze na tyle głodni, żeby tutaj kupować. Za 2,5 godziny powinniśmy być już w Jaipur. Patrzcie na to! Dobry sprzęcik! Po drodze jest jeszcze jedna, powiedzmy, restauracja. Tutaj pan coś sprzedaje. Takie podstawowe, jakieś nawet niepodstawowe rzeczy, bo tutaj już prawie nic nie ma. Też jest jakaś restauracja, ale to też wygląda, jakby to za bardzo nie działało. O, tutaj chyba chłopaki nawet gotują. Stoją garki za kratami, ale to widać, że to raczej wszystko puste. O, jest. Ten garnek też pusty. A ten chłopak z dziewczyną zabrał kogoś na pakę i jadą dalej. Teraz się czuję jak kierowca tego autobusu. Przyciski jakieś, on tylko wie, o co chodzi. Tutaj też jakiś monitor ma. Pokazuje mu prędkość, jakieś stacje pewnie. Mari wstała i jak dowiedziała się, że tutaj jest jakiś postój i coś można kupić, to poszła lody kupić. Bo ruszamy dalej, okazuje się, że kierowca po raz kolejny wsiada i jedzie. Nie patrzy, czy wszyscy są, wszyscy muszą pilnować się sami. Dokładnie, ja się pilnowałam. Szukaliśmy dość długo, jak na nas ostatnio, hotelu. Sprawdzaliśmy, chyba ze 3 razy się za to zabieraliśmy, ale w końcu zarezerwowaliśmy. Mieliśmy zarezerwować na 3 nocki, ale średnio to tam nam wypadało, więc zarezerwowaliśmy tylko na jedną. Zobaczymy, jak to wygląda. I wyszło nam 62 zł za 2 pokoje. Zobaczymy, co to będzie. Dobra cena. Thank you. Po ponad 5 godzinach dojechaliśmy już do Jaipur. No idziemy, teraz mamy jakiś kilometr do hotelu. Thank you so much. Wyszukaliśmy w aplikacji, było 45 rupii, pan mówi, że nas zawiezie za 40, także wsiadamy, nie będziemy czekać na tamtego. Mari z tatą jadą do hotelu, jest 15 minut na pieszo, więc ja idę na pieszo. Pewnie razem się spotkamy, jak oni w korkach trochę postoją. Zanim się wpiszą do tej książki, to wszystkie dane trzeba podać, to ja już dojdę. I met him. He's very good person. Thank you so much. He's a nice mustache. Oh, thank you so much. Coś mi się wydaje, że oni zanim wystartują, to ja już dojdę. Oni tam cały czas stoją. Przechodzenie na drugą stronę w Indiach. Tak, o. Czekamy. Dobra, tutaj się wbijamy. Ten już nas minie. Prosta sprawa, prawda? Ale tutaj nie ma takiego tłumu, więc tu będzie lepiej. O. A oni tam jeszcze stoją. Jedziemy teraz pod prąd, ale to nieważne, bo tu przepisy nie obowiązują. O, tam widzę, Marika pojechała z tatą. I w tym mieście tak samo, jest woda dla wszystkich dostępna. Można sobie przyjść, nalać do butelki, ręce umyć. Tutaj też widzę, ludzie zajadają, jakaś restauracja pewnie jest, więc można sobie podejść, woda leci. A to chyba jakaś świątynia, tak mi się wydaje przynajmniej. Na razie nie wchodzę, ale widzę też, że jedzenie rozdają, więc tak może być, bo często przy świątyniach rozdają jedzenie.
Ale to bardziej jakaś przekąska chyba. A nie, to ryż jakiś. O, proszę bardzo. Biryani? Thank you. O, od razu się załapałem. Wygląda mi na biryani warzywne. Całkiem dobre. Tutaj taki przypalony kawałek. Teraz w Jaipurze jest 29 stopni, ale nie jest jeszcze tak gorąco. Nie jest to odczuwalne, bo jak byliśmy w Kolkacie było lekko ponad 3 dychy. Tam to było bardzo mocno odczuwalne i też wilgotność mi się wydaje, że tam była wyższa, bo tam jak się wychodziło, to zaraz ja byłem spocony. A tutaj idę na taki powiedzmy dość długi rękaw, bo często chodzę na ramionczkach, żeby było dobre wietrzenie. No i tutaj nie jestem jakoś spocony. Ja muszę skręcić w tamtą uliczkę, więc muszę przejść tą dwupasmówkę. Jest Pizza Hut, to coś dla Mariki. Mari może tutaj będzie kolację jadła. Choć zaraz podejdę, zobaczę jak te pizze wyglądają. Wygląda na to, że jeszcze tutaj nic nie ma. I tu pewnie jest jakiś piekarnik na tę pizzę. No tak, jest pizza, jest piekarnik, ale nie ma jeszcze pizzy. O, jak to wszędzie na takich wozach sprzedają owoce. Tutaj pomidory, ogórki i papryka, chili. To jest tuk-tuk, którym jechała Marika. A oni są tu jeszcze, sobie gadają, proszę bardzo. Więc chodzimy do hotelu wszyscy. Zdjęcia paszportów i wiz zrobione. Teraz najważniejsze, czas wypisać taką kartkę, a później wpisać się do takiej książki. I nawet kiedyś pytali mnie o imię mojego ojca do takiej książki. 3 kartki wypisane już tutaj i jeszcze teraz trzeba się wpisać do książki. A tak wygląda nasz pokój. Dość spory. Mamy pojedyncze łóżka, choć chyba były 2. Mamy jeden ręcznik, więc trzeba sobie załatwić. Internet działa tak średnio, wam powiem, więc my pewnie nie zostaniemy tutaj długo. Jedna nocka i będzie pewnie jutro. No, dziwnie, tak powiem. Pierwszy raz się czuję podczas tej podróży w Indiach tak dziwnie. Przywitanie w ogóle bez uśmiechu, jakbyśmy wchodzili... Olewczo tak. Olewczo, jakbyśmy nie byli w ogóle mile tutaj widziani. I od razu tak, money, przyszedł tutaj tak, zapłacić. Bardzo mówią też słabo po angielsku. Więc zapytałam się, jak to wygląda, czy mogę kartą, czy coś tam i tak było bardzo tak chamsko odpowiedziane. To ja wam jeszcze pokażę łazienkę. O, jest nawet biurko do pracy. W sumie fajnie by było, no ale mówię, ten internet tutaj to już nawet zasięg Z chyba tym nie łapie. internetem to traci, no właśnie, zasięg. Ciężko będzie łazienka. No pokój nie jest zły, no. Jak gdyby ten internet działał, to byśmy tutaj zostali, bo miejscówka też jest dobra, no ale tak to poszukamy raczej coś innego. No. Poprosiliśmy pana, żeby przyszedł tu, zmienił pościel, bo się okazało, że tu jakieś włosy są jeszcze po kimś, tu jakieś jedzenie jeszcze, czyli po prostu tego nie zmieniali, tylko pościelili. Patrzcie, pierwsza lodówka, no syf, nie? Brudną. Ale uwierzcie mi, stać ich na coś lepszego. Zaraz wam pokażę w drugim pokoju, jak to wygląda. Jesteście gotowi? Mari, przygotuj lampkę, będzie lepiej widać. Uwaga. Uwaga, patrzcie, lodówka w hotelowym pokoju. Ale chłodzi! Tu można normalnie sobie coś wsadzić. Działa, najważniejsze. Przyszliśmy do innego hotelu, zobaczyć jak wyglądają pokoje. No ten pokój podobnie wygląda. No, pościel też tutaj widać brudna, też jakieś dziury, też jakieś włosy. To wygląda jakby już ktoś spał na tej pościeli. Klimka też jest taka, no podobna norka. Jesteśmy w kolejnym hotelu, idziemy zobaczyć kolejny pokój. Pan nam teraz pokazuje pokój, no trochę lepiej to wygląda. Tak, tak, okno jest, to jest bardzo ważne. No trochę lepiej to wygląda, zaraz sprawdzimy internet jaki jest. Mari, ja wcześniej mówiłem o kolacji dla Ciebie, Pizza Hut. O ja! Nie Domino, ale Ale może piekarnik da radę. jest. Trafiliśmy jeszcze do jednego, ten wygląda zupełnie inaczej. Zaraz zobaczymy. O, białe ściany. Ile to potrzeba? Wystarczy na biało pomalować. Dokładnie. Duże łóżko. Jest tu biurko. Pachnie. Zaraz Ładnie, wejdę czysto. zobaczyć jak wygląda kibelek. Jest wiadro, najważniejsze. Kibelek, też ładnie, suszarka, kurde, ciepła woda. Podoba mi się, zaraz sprawdzimy internet. Zostawiamy hotele za sobą, idziemy szukać jedzenia, ale patrzcie jaka pura tutaj. National Geographic, taki jeep amerykański. Znaleźliśmy już restaurację, Mari już tam z tatą siedzi. Czekają na mnie, zaraz będziemy coś zamawiać, zaraz wam pokażę. Robią tutaj placki na świeżo, a takie placki są najlepsze. Piec tandoori elektryczny nie, no to bajka, takie najlepsze. Smarują to później jeszcze tym masłem. Dobra, idziemy coś zamawiać. My już zamówiliśmy swoje dania, teraz tylko czekać, aż kolega tutaj zrobi coś dobrego z tych sosów, które już tutaj ma gotowe. Mari ma już swoje jedzenie, tali, pięknie wygląda. Moja serowa masala też już gotowa, placki nam też są. U pana Zbyszka ziemniakowe kary, ryż jest Mariki, więcej cebuli domówiliśmy, jeszcze 2 placki. Smacznego!
Zjedliśmy już naszą kolację, jak widzicie, prawie wszystko wyczyszczone, zostawione tylko ryż. 28 zł wyszło. Dobra cena. Po niecałej dyszce za kolację. Ale pamiętajcie, żeby cały czas się pilnować, bo tutaj sobie dopisują, no i tym razem też sobie dopisali, więc musieliśmy to sprostować raz, później drugi raz. No i w końcu na koniec już pan przyniósł taką kwotę, jaka powinna być. Wracamy już do hotelu, jeszcze wam pokażę warsztat. Pewnie podjeżdżacie tutaj sobie motocyklem, czy jakimś samochodem też nawet. No i jak trzeba, to wam pan tutaj coś naprawi, wymieni olej. Widać, że sporo ma takich części. Patrzcie, tutaj jakieś amortyzatory. Tutaj też wszystko w smarze. Widać, że trochę tych kilogramów pan na tym rowerze ma. Oni jeszcze specjalną taką gumę sobie zakładają przez ramię, żeby łatwiej im było to ciągnąć. A tutaj znowu tuk-tuk załadowany. Pokażę wam jeszcze to miejsce. Wydaje mi się, że oni tylko placki tutaj pieką. Też mają ten piec. O, właśnie, zobaczcie, ile jest ciasta. Tutaj drugi pan obsługuje ten piec, a trzeci pan co? Pewnie ciasto miesza. My już dochodzimy powoli do hotelu i można tutaj zobaczyć, że jest sporo bezdomnych ludzi. Zbierają śmieci, wybierają jakieś, przebierają butelki z puszkami. Witajcie telewidzowie kolejnego dnia z miasta Jaipur. U nas dzisiaj dzień taki trochę organizacyjny i też dla nas, i też dla pana Zbyszka do odpoczęcia, no bo jednak kilka dni takich mieliśmy ostrzejszych, a ja też muszę wziąć się za sklejanie filmów, więc dzisiaj się przeprowadzamy. Znaleźliśmy wczoraj hotel, gdzie internet jest bardzo dobry, jest trochę droższy, w sumie sporo droższy, bo prawie o 100%, bo tutaj płaciliśmy 32 zł, a tam będziemy płacić 70. Ale hotel fajny, odnowiony, no internet śmiga tak, że tam film jak wrzucę dosłownie będzie 5 minut i on będzie na kanale. I też mamy niedaleko, bo tylko 250 metrów. Tu oczywiście dużo kolegów od razu czeka ze swoimi tutaj tuk-tukami, żeby podwieźć. Ale to blisko, tak jak wam powiedziałem. Teraz jeszcze tylko przejść na drugą stronę ulicy. Dobra, za tym samochodem. Okej, jestem. Teraz tylko tutaj. No nie jest aż tak mocno ruchliwa ta droga. O, jest. Coś tu się dzieje na tej ulicy. Tu jakiś transport pewnie będzie się odbywał. Tutaj robią jakiś nowy budynek. Pewnie hotel, bo tutaj dookoła wszędzie hotele. Tu jest hotel. Tu jest hotel. Na wprost jest hotel. A mój jest tam za tym budynkiem. Widać tą czarną wywieszkę u góry. Ale takiego tuk-tuka to ja jeszcze nie widziałem. No nieźle przerobiony, patrzcie. Raczej tuk-tuka, skuter, co ja gadam. Skuter przerobiony właśnie na taki transportowy. A tak się nazywa nasz nowy hotel. Mam nadzieję, że nowy, bo my nie zarezerwowaliśmy. Dopiero idę zapytać o pokoje. Wczoraj mówił, że ma. Ten hotel jest odnawiany, dopiero chłopaki malują. Restauracja też dopiero będzie za 2-3 dni czynna. Jak to w Indiach zawsze bywa, no to paszport trzeba najpierw poskanować. Tutaj akurat skanują, czasami trzeba to wszystko ręcznie wypisywać. No i oczywiście jeszcze czeka przede mną książka do wypisania. Chłopaki jeszcze jakiś remont tutaj robią na górze, tak mi się wydaje, bo piasek wożą. Słyszę jakiś polski język tutaj. Słychać was z daleka. I tutaj fajnie, bo my tylko podpisujemy, a pan tutaj wszystko wypisze. I już wam pokazuję nasz nowy pokój, tak jak wam powiedziałem, za 70 zł po wczorajszych ekscesach i tym internecie, który no, albo działał, albo słabo działał, także należy się, ja zaraz biorę się za robotę, ale wam szybko pokażę jeszcze pokój. Maria, zadowolona na początek? Zadowolona, pięknie, w ogóle fajnie pachnie. No, może pięknie to nie, ale ja lubię zapach farby, Tak. więc jak to co lubi. Ale tak, mamy 2 okna, co jest w ogóle naszym pierwszym chyba razem, jak mamy widok, widok dajmy na to, że z okna, że wpada po prostu światło, duże łóżko, czysta biała pościel. Klimatyzacja cicho chodząca, w ogóle no czystość, czuć tą nowość. Widać, jakby ktoś był gdzieś na zachodzie i wiedział, jak to ma wyglądać. Tak. Mamy po prostu nawet tutaj takie podstawowe rzeczy, herbata, kawa. No i tak, to jest nasz pokój i pokażę wam już łazienkę. Nawet w takich ładniejszych hotelach, czyli wiadro musi być, prysznic też widać, ładnie ciepła woda, kibelek, to ja. I suszarka do włosów po raz pierwszy. To w ogóle hit. No w Indiach. Za 70 zł. Marii z tatą w pokoju, ja wpadłem przynieść jakieś śniadanie. Knajpa jest niedaleko nas, więc biorę to na wynos i zaniosę do pokoju. Na początek tłumaczę, pan mówi, że nie ma menu po angielsku, a w końcu wyciągnął jakieś takie, widać, że trochę stare. Ale dobrze, bo to mi pomoże trochę, bo no, tłumacz nie zawsze daje radę. Złożyłem już zamówienie, kolega napisał na kartce, zapakuję, ugotuję i ja to wszystko zabiorę. I będą też te pyszne placki roti, które robią, no właśnie, gdzie ten piec? Tam jest piec, gdzie ten piec? Dopiero mi gdzieś uciekł. Kurczę. Tutaj, oni je robią na tym. Kurczę, ja tu piec widziałem, a tu pieca nie ma. No coś mi w ogóle śmignęło, że tam stoi piec. No dobra, ale będą na tym, a robią to tutaj, patrzcie.
na ogniu wszystko. A żeby placek był dopieszczony i żeby wyskoczyły bąble, no to trzeba go dać na żar. Jedno danie już gotowe, jest już nawet włożone do tego, no to nie garnek, to jakiś taki kubek, będzie łatwiej go do woreczka później przelać. I moja porcja właśnie ląduje do woreczka. Teraz kolega bierze się za danie z ziemniakiem. Też jest pomidor, ziemniak już tam obrany. Kolejne danie ziemniakowe gotowe, też ląduje do tego garneczka, żeby później było łatwiej przelać. Kolega zaczął gotować trzecie danie. Do mojego dania kolega właśnie wtarł ser i też jest ser w takich kostkach. Trzecie danie gotowe, też ląduje w tym garneczku, żeby było łatwiej przelać do woreczka. Mam już swoje dania, 14 zł wyszło za 3 sosy, 6 placków, wracam do pokoju. Tutaj jest bank, a tutaj jakaś taka furgoneta, ale nie za duża, pewnie pieniądze przywożą albo jeżdżą ludzie, którzy pracują w banku. No, widać, że taka kuloodporna chyba raczej maszyna. Tak wygląda nasze śniadanie. Cieciorka to wygląda jak kupa krowy, jeszcze nie przerobiona dobrze. To wygląda troszeczkę lepiej. Smacznego. Smacznego. 2 filmy sklejone, wychodzę teraz z panem Zbyszkiem w Miacho. Mari została, bo teraz Mari będzie pracować. Mari ma 2 zajęcia. My idziemy się tutaj trochę poszumieć. Na miasto. Zobaczcie, na takich kołach stary wóz. Chłopak robi różne potrawy, widzę, że tu jakieś makarony. Momosy pytałem, mówi, że nie ma momosów, mówi, że omleta może mi zrobić. Wzięliśmy sobie jakąś małą buteleczkę i idziemy zobaczyć, tutaj jest jakaś melinka, można sobie usiąść i wypić. Jest stolik, dobra, siadamy. Teraz idziemy poszukać sobie na tych ulicach, tutaj gdzie my mieszkamy. Sporo się dzieje, takie lokalne życie, zresztą możecie to zobaczyć. O, takie knajpeczki, herbata, wszystko na ogniu robione. Pamiętacie te placki roll w Kolkacie, gdzie Kolkata z tego słynie? Tutaj też robią, tylko taką uboższą formę. Złoty 60, czyli 40 rupii, to jest kurczak, masala. To po prostu jest wymieszane tutaj z czymś. No i to wtedy kosztuje 40 rupii tylko. Tutaj pan, zobaczcie, sprzedaje tylko gotowane jajka. Nawet wam obierze, jak chcecie. Jeszcze nie wiem ile za sztukę, zaraz podpytam. Tam sobie ktoś podjechał z solą, z pieprzem. Tutaj jest jakiś sprytny system do obierania tych jajek. Jest jakiś sznurek, zaraz zobaczymy, jak pan to robi. Na razie obiera ręką, ale ten sznurek do czegoś mu tutaj służy. Taka nitka, widzicie, wisi na dole. O, skończył obierać jajo. Czy on po prostu czyści te... A nie, jak ser, po prostu, żeby były równe połówki. A takie jajko kosztuje tylko 10 rupii, czyli 40 groszy. Zobaczcie, jaka kula tutaj się kręci. Kula kurczaka. A oni robią jak na Filipinach, czyli tną na drobno. Pan Zbyszek się zdecydował na takiego kebaba, bierzemy jednego. Pieniądze na mięso rzucił, tak. Kebab już gotowy, o proszę bardzo, zaraz będzie do jedzenia. Złoty 60 wychodzi taka lufa. Okazało się, że on kosztuje 30 rupii, czyli złoty 20. No to wielki test kebaba w Indiach. Podobno to jest kebab, no pierwszy raz coś takiego widzę. Shawarma. Uwaga. Kebab masala musi być. Dobry? Ej, jest w środku majonez. O, no lał jakiś sos na właśnie biały. Soskiem. Czyli dobry kebab. Dobry. Shawarma. Zobaczcie na tą produkcję placków. Tam jakby nie pokażę wam, kto robi ciasto, bo już nikt nie robi, bo ciasto jest gotowe. Tam widzicie w misce. Kolega robi równe kulki, wagi nie potrzeba. Następny wałeczkiem robi takie placki, a patrzcie na tego. Dosłownie chwila. Pan Zbyszek policzył, że 10 sekund potrzeba chłopakowi, żeby to przykleić do pieca. One dosłownie chwila i są gotowe. 28 groszy kosztuje taki jeden placek, czyli 7 rupii. Idziemy kawałek dalej i tutaj się droga kończy i to trochę zaczyna wyglądać jak w Nepalu. W Nepalu było bardzo dużo takich dróg. Kiedyś, no już nie pamiętam, to chyba było niespełna 300 km, a my jechaliśmy 10 godzin właśnie takimi drogami. 112 i sygnały, więc tutaj jakaś akcja ratunkowa się odbywa, ale dźwięków nie słychać, tylko światła. Ale chłopakom też widać, że się nie śpieszy. Kolega już przygotowuje dla nas takiego szaszłyka z mielonego mięsa. Biorę sobie taki sos na wynos jeszcze do tego, już wam mówiłem, patrzcie. Piękne grebi. No oil. Kurczaki już gotowe, pan też pytał, czy pociąć. Nie, bierzemy w całości. I szaszłyki też już gotowe, ale jak ktoś chce, oni jeszcze robią ze świeżą śmietaną tutaj. O, patrzcie, teraz pan pokroi, no będzie ta śmietana, może z tą śmietaną też by było dobre, nie wiadomo. Następnym razem spróbuję ze śmietaną. Pan już tutaj liczy. Patrzcie, wszystko pod kreską na gazecie, zaraz płacimy. Bierzemy sobie jeszcze jako dodatek takie 2 zestawy, pomidory i ogórki. Zobaczcie, pięknie to wygląda, za 100, czyli 4 zł. Mamy już naszą kolację gotową, sos, spora porcja. Mamy ryż, mamy mięcha, mamy placki, także smacznego. Smacznego.
To już wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Wielkie dzięki, że jesteście, wielkie dzięki, że komentujecie, lajkujecie i udostępniacie. I jak się podobało, to pamiętajcie, nie zapomnijcie postawić łapki w górę. Algorytmy kochają łapki w górę. Dzięki temu algorytm będzie mógł pchać nasz film trochę lepiej, trochę mocniej, trochę wyżej. A na dziś to już koniec. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!